The Talent Man yub me The Talent ka ma waneno diro mapat pat ma Rwot Lacwec omiyo bot ngat acel acel. The Talent i Brightline TV. Ber tutwal onenwa i kite me kare ducu wakeli program ma wanwongo ni The Talent i Brightline TV. Kwede ka pwone? Kwede? Ka pwony, forward, march. Talent man yub me The Talent i Brightline TV. The Talent man yub me The Talent i Brightline TV. Di Talent i Brightline TV. Wek wabigoyo ni kilwongo ni odyek ma wor pe mako lee. Di Talent man yub me Di Talent i Brightline TV. Di Talent man yub me Di Talent i Brightline TV. Ladwong oye? Wer ma wabigoyo-ni kilwongo nyinge ni Won Boi, a malo wacit i poto. Di Talent man yub me Di Talent i Brightline TV. Di Talent man yub me Di Talent i Brightline TV. Adong wek atiyo tic awano twara wek opur bedo aya. Di Talent man yub me Di Talent i Brightline TV. Adong me ka tiyo tic awano twero aweko pur bedo. Talent man yub me The Talent i Brightline TV. Gurup eni ocakke awene ni ka iwaco ni wii otem po? Gurup eni ocakke mwaka alip 2006 onongo dano pud tye i kam. Ok, now macalo won kom me gurup at least nongo pekki mogo tye ma diyo gurup. Ladit peko ma wan wanongo macalo wan gurup, peko me kit me kubbe wek wan wangene ka maboco ento wan watye gurup matek ento kit yo mo ma myero wakubbe kwede obedo pe ento i kare mukato angec nongo ladit ma megwa ma kilwongo ni Anywar Ricky ka nene pe obedo peko pa two korona kono onyo gwok dong wan wakato waneno lobo ma woko kabedo ma woko macalo Kampala onongo yeyone tye me cwalowa eno aye ka peko ma wan watye iye ki dong mukene tye ni I kare mukato angec wan onongo dong wacako donyo wa o. Onongo dong wacito i ocic bene, ka wacito kunnu wanongo mic mogo wadwogo kwede, ci kobeddi ni dong pud program eno-ni ongolle-o pien i kare mukato angec piny obedo manwang. I gurup-wu-ni kono bene aneno jo mogo tye ma mwakagi tino, mukene tye ma mwakagi dongo, kede cik mo tye kede age limit, kit ma age limit-ti, ka imito donyo i gurup mitte ni ibed ki mwaka adi? I gurup man ni wan wajolo dano cakke mwaka 20, mwaka 18 me o i mwaka 37 ka pud itye i cac eni wajoli. Ento ka bene tekki onguki ma pud itye iye ci pud keroni romo bedo pud imedde ki bedo i kin gurup. Ma nyutti doggola me donyo i gurup wuni tye twolo? Pud tye twolo. Ok, ber tutwal lunenwa doggola me donyo i Can Dwong Drama Group tye twolo. Pe in ma itye woko kenyo ma imito ni idony i gurup ka man wek inge kit me goyo adungu, inge kit me tuko myel tekwaro, bin atir omut lum Luny Pali Village, Lamiu Sub County inongo gurup ma ka man ma kilwongo ni Can Dwong Drama Group. Ber tutwal lunenwa i kite me kara ducu wakeli program ma wanwongo ni The Talent i Bright Line TV. Tini eni kong wabedo ki gurup ma walwongo ni Can Dwong Drama Group. Gin nonge i Luny Pali Village, Uju Parish, Lamiu Sub County. I kite me kare ducu, The Talent. Wi pe owil ki subscribing to our YouTube channels, Facebook, Instagram, med ki jami ducu mapol ata wek wii pe okiwil ki nongo ngec macalo man. An lador program Ronald Napson, kit me kare ma jwini apwoyo matek.